guys, sari kaham jotono hinkhe ang tangno thui bachao college ni phaidrop iko tak poito bwkhanai khulukjakya kho siprok prok thui bachadrop hinkhe tabuk hinkhe tamwi tongo 7:25 hinkhe hor wngkha hinkhe horni mamwi songna nai tongo ang. Norokno ang phunuknai tini ang tamo songwi cha nai tongdi norok ani vlog no soyasak paithak jorasak nai tongdi nokno ang phunugwi thangnai. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe iko tok bahan bazar serna nai tongo oro jotono mosola rok sapuljak se. Hinkhe tabuk hinkhe ang thok rijak iko. Thok hinkhe already rwkha agino, hinkhe tabuk bono thok sakha hinkhe tok bahanno khichonwi rinai se, hinkhe naising tongo buphuru thok sano hinwi, hinkhe omo tini bazar khainai mui thokya chaya, mui thok maya mui thokya chai miya, aboni bagwi. Tok bahan kisa 100 ni se twi hai o, hinkhe thok chanani naising tongo iko ta khe mangso khiklai risinai, iko khiklai baiwi kolwi tongkha tabuk khe. Ang khiklai phuru nokno phunukmaliya tamni hwnkha hinkhe aphuru thok rwchai rikha ani yago, amoni bagwino ang nokno kaham khe phunukmaliya, hinkhe tabuk hinkhe srap budu, srap mani bagwino kisa kowi tongkha ta kolwi, hinkhe mangso bazar to kisa srapya de ba, jesa mosola phano rijak hwnkha hinkhe ba, hinkhe obono kaham khe mix khai thok mane phwnangnani bagwi mix khai tongo. Rok nukmani ko kisa kisa bwtwi kogwi tongo bini bahan bisingni, hinkhe omo khe ang oko muiphwrai songna bagwi prepare khaijak, muiphwrai to bai sogo do muiphwrai kotor jat, but kwrwini bagwi haino simple khe chanai iko ready wngjak. Hinkhe iko omono bo miya no sai tonikha, hinkhe omo naidi already prepare wngjak obo. Hinkhe tabuk hinkhe mangso bazar rok mun bai oko bai se ang jamo kaisa jaga khe jamo ri rwkha, norok nukmankha na kwchak kwchak wngjak, ang pura wngkha moso guri rok rwi serkha bono. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe iko ang khichonwi rwkha. Iko muiphwrai bai alu songna naio, emni khe ang o edit khaimani, omo tini se edit khai do, somoi mayani bagwi ang tini se edit khaijak sio, aphuru songbai. Morning jotono, hwnkha hinkhe miyani vlog ang eko aswk vlog riliya, tamni hinkhe tini bo vlog khainani hinwi. Miya aswk vlog riliya ta, hinkhe tabukno bachaui mwkhang suwi, hinkhe tabuk mai khuisukha, mai khui tongkha, hinkhe ba miya bo daktino mai chajakha, hinkhe dipor aswk chajakliya, hinkhe ba tabuk mui songbai mai chanani hinwi tongo ta, mai khuisukha, hinkhe ba haino thui tongma se tini mar khe thuka do 9ta jora. Chini class chengma se online class ta tini, hinkhe kotor rokni hinkhe farewell chengma thangliya. Hinkhe online class khaina nai ma khailiya, tamni hinkhe time lai thangkha. 9ta, 9:30 lai se bacha sio. Hinkhe chini 9ta ni simi class, aboni bagwi class miss thang paikha. Hinkhe tabuk mui songbai mai chanai rok nai tongdi. Miyani vlog ang aswk vlog riliya, tini vlog hinkhe continue khainai tini ni hinkhe continue khai phunuknai norokno nai tongnai ani vlog ni chesta. Ang hwnkha hinkhe komtwi khe berma chao, bokhorok khibi bokhorok belai busu hwnwi ta khe iko muya songna nai tongo, muya bwtwi, muya wathwi ta hinkhe muya bwtwi songwi chanai tini ang banta bai, ani favorite banta bai. Hinkhe kusu kutuk ya kho, hinkhe naisingwi tongo, hinkhe omo khe ani banta ani favorite, aswk motomo muiyo mar kheno. Khe ta khe mui kutugwi tongkha, hinkhe kolwi tongkha ang bono, hinkhe wngkorok khichonwi rwkha bwla berma rok, hinkhe kisa motomwi tongkha ta, hinkhe munrwrwk munrwrwk tongo, hinkhe iko yang banta sui tongkha ang kaham khe, hasing bo kakna nango hwnkha hinkhe ba banta no, hinkhe banta sui tongkha, banta rwna bagwi mui already munjak se. Hwnkhe nog nukmankha na ang bakhe banta sukha, marga sukha banta no. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang muiyo rwna se banta, muiya bwtwi o, muiya bwtwi mar khe thogo banta rijak. Hwnkhe norok bo baksa chai naidi ang hai khe. Hwnkhe norok nukha na eko ang banta khichonwi ri rwkha muiya o, muiya watwi, muiya bwtwi thongmani mar wng sukha. Ang obo emni khe video aphuru khailiya, tini se khai tong su video editing, am bagwi no thokma rok sai mankha. Hwnkhe thok sukha eko nokno ang phunugwi tongo, emni khe ang bosok da hwn, bosok no ang boslong se hino do. Mar khe thogo boslong bo. Hwnkhe ang kolmang kolmang se tong sio, norok nukha na banta rok rwi paikha hwnkhe bo borok phano. Hwnkhe norok nukmankha na ang mui fry, miya ni mui, hwnkhe tai tini phungni muiya bwtwi, hwnkhe mangso bajar khe chanai. Hwnkhe guys, ang tabukno mai mui chai paikha. Hwnkhe kuachai tongkha bo. Mai chai paikha kuachai nani heavy rik thangkha bo. Hwnkhe fan kotorma fan gong gong tongo. Fan kotorma. Aboni bagwi awaaz kaham khe khwnaya. O fan mang hai burup burup khe burubwi tongkhe. Tabuk kisa notes swigina. Tini college rok bo kwrwi hinkhe ba notes swinani. Miya swinya hama se sele thangkha, dol rok bai ludo rok thwngjagwi hinkhe tini swisinai hinwi tongo. Sele thangkha emni khe. Tabuk wngkha hinkhe ang eko pora swi tongo norok nukha na. Ani pora rok swiya balukha, swijaya balukha pora, hwnkha hinkhe tini achukha swina hinwi, tini college rok bo kwrwi hwnkha hinkhe ba tini pora swiya hinwi ang uansugwi nakha hinkhe tini pora swi tongo eko tabuk. Mai mui chabaiwi pora rest khaiwi pora swi tongo. Pora bo kwbangma hinkhe ba class o swirimani hinkhe tei kaisa notes o ang khai tongo porano, porano thaska swi tongo ta tai tamsa chini kam ba porina hinkhe tabuk kam khaina boya hinkhe bwrwi borok emni khe chakri rok bo man nango. Hinkhe pori bai uko bai eko yang mokdam tinta hinkhe ba mokdam rwgwi tongkha ang. Hinkhe omo rwgmani tabuk kutukjak, kutugwi tongo. Hinkhe munano wngkha, munai tai bisiya. Hinkhe kutugwi tongkha norok nukmankha. Hinkhe eko tabuk hinkhe omono sernai bazar chanai Kangra bazar, Kangra bazar emni khe thogo chainai norok. Hinkhe tabuk hinkhe munkha already norok nukkhwna. Hinkhe guys, tini ni video aswk jora no wngsinai. Next vlog no tei malai phinai, tata.